Ахырынчы гьадис, 557-нчи гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьадисде айтды Пайхаммар: ما نقصت صدقة من مال وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله عز وجل. Садагъа бир заманда да кем болмас деди. Экинчиси, гьеч адам башгъа адамдан гечип къоюп болса, Аллагь ону абурун артдырар. Гьеч адам тёбен болмас Аллагь учун. Аллагь учун тёбен болмас, Аллагьу Таала ону гётерип турур эсе. Гьали тёбен болма биревге ялынмакъ учун болуп бола, гьакимге, бир затда, бир тамакъгарлыкъ этип. О эсгик эте ону Аллагьу Таала. Амма Аллагь учун тёбен болса, къояли, шу ерде дав болмасын, шу ерде питне болмасын, шу ерде маслагьат этмек учун, гьа, ярар, яман сёйлесенг, яхшы, магъа болса да савап болмасын. Иншааллагь, сенден де гечсин, менден де гечсин. Муна шулай айтып къоюп болсанг, муна шу тёбенлик тутдуйсун. Бирин айтгъан, бешин айтарман сагъа десенг, бир керен о гьали асгьабаны балаларыны бирисине, Гьусайин болгъан, огъар гелип бириси сёкген. Мен сагъа, гьали мен сени шу кюйде сёгежекмен, абурунга гирип гетеген кюйде деген. Ай, оьлюп къалгъынча да шу сагъа мен сёкген сагъа айланып-айланып адамлардан гелип туражакъ деген. Огъар бурулуп айтгъан: «Мени къабурума гелмежек, сени къабурунга гележек. Сен этген яманлыкъ сени булан геле, мени булан неге гелсин? Шону. Сени бар, сени булан гележек». Бирдагъы керен къычыра, яман зат сёйлей, яман зат сёйлей, къарамай бу. «Эй, сагъа айтаман, пайхаммарны уланы, тюрк къызыны уланы, сагъа айтаман», — деп эшитмей деп тура бу. «Бурул, сагъа айтаман чы, сагъа, тынгла», — деген. «Мен сенден ат беремен», — деп. Бу, билесиз, межитге гирип баргъан заманда Умар асгьаба, бирев юхлайгъан адам болгъан. Баягъы къарангы межит, аягъындан басып къойгъан. «أحمار أنت, эшекмисен сен?» — деген. «Тюгюлмен, Умарман», — деген. О да асгьабалар айтгъан: «Я амирал муъминин, бир уллу шуну такъсырлайыкъ, шуну тазирлейик, эдепли сёйлеп билеген кюйде», — деген. «Я, не этесиз огъар?» — деген. О магъа сорады: «Эшекмисен?» — дедим. «Умарман», — деп айтды. «Бар да, амма не деген?» Тёбен тутмакълыгъы бар бизде. Шу ерде аны англай турмасанг, эшите турмасанг, шу ерде сагъа бирев «эшекмисен» десе, сен эшек, шу ерде ятмасанг дагъы ер ёкъму? Уьюнгде ятсанг, барып ятажакъсан тюгюлмю? Мисал, англай турсанг, шуну ишге тюшген заманда бираз гёз алдынга гелтирмеге кёмек бола. Аллагьу Таала, я Аллагь, охугъан, эшитген гьадислер булан пайдаланмагъа магъа да, сизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь.